Also, we have the first presentation of the day in the story section reading. The presentation will be President David Lloyd from the Illinois solicitors. Mae'r gwobrau yn dod yn gyflym ymarfer ydi Mercher, ac wrth i ni edrych ar rhan ddeheuol y prif gylch gyda'r adran B, y Merlod Cymreig. Dyma ni'r wobr yn cael ei roi i'r ebol blwydd nath ddal llygad y beirniad Mrs Tweety Nimmo, sef Cadlan Valley Masterclass ac yn eiddo i Mrs Janet Mansfield. Ac yn ail wedyn, Waxwing Master Plan i Mr and Mrs Howell Davies, Brydda Cadlan Valley a ceffil D. Welon ni'n gweld i lan i ni nawr wedi cael ei fagu gyda Brydda Waxwing a wedi cael ei barnu gyda y bobl fe fagodd yr enillydd y dosbarth, so diddorol gweld y gwlad hyn yn cymysgu yn y brydfeydd gorau yn yr adran B. Bore prysur a bore llwyddiannus iawn hefyd wrth i ni edrych ar yr adran B, y Merlod Cymreig. Yr ebol blwydd yw'r dosbarth cynta i gael ei feirniadu yn yr adran yma, ac mae'r wobr gynta wedi rhoi i Cadlan Valley Masterclass yn eiddo i Mrs Janet Mansfield, ac yn sicr wedi plesio'r beirniad Mrs Tweety Nimmo. Llon gyfarchadau mowr iawn.